Kumríksudung Mising réngam, odokké sé Niron Vlog sopé, odokké nolu kané tané réngam, odokké ngo so, odokké silo gahu bojéko ikabok mane, video bilang kumap dungai, odokké so ngolu kané dokap gídak, nolum léngkan biyé, odokké kalutok nolu video dém skip mapé kaya. So finally oying ogé rédung, odokké so ngolu porok dém rétobong, idé porok dé, odokké régel ngolu khana dokapé émna, odokké dé broiler rébom dakung, odokké kapirko, odokké régel ngolu gíkupé émna idubong. So finally gílen dakubong, odokké so broiler dém bomna idé émna bí josala lubidung broiler, odokké dé ngoluk president secretary, dobo panat bíng, odokké so appíngé gídak, odokké Rejabari Tiniali sok langka. Odokké so idé broiler dé, odokké idé party. Sojonongko baru doné dé, odokké besi koma party doné dé. Odokké ngolu oying ogé par bomna gídakkung. So odokké idé lamté sé gílen dungkubong. Idé aniko, odokké so ngolu gídakkubong. Odokké idokké au topoipé bulu saijonko ekeop gíyéku, odokké ngolu gínol gíyékung broiler dém bomna aniko. So finally ngolu aniko dugla gídakkung, idé ngonikanné. Agotiyapé broiler dém bomna, oying ogé dém bomna gídakkung, odokké lédípé gíyékupé bulu ngolu su mopunong gela, odokké ngonikanné gítíla gídakkung mopula, finally ngolu odokké píying kubong, odokké ngolu bomna gídakkung mopuno pénam, broiler dém. Mopu papunong gela ngolu kéno pémna gíno dak. So finally pídung kubong, ngolu ukum tali dém mopet tobong broiler dém, odokké idé kerai dém alégla létung, asi dém kidung. So apirko mopet tobong broiler domanéké local porok doyépé émna. So finally local porok dém tégdup gela idé ma mosolang amyondung bajipé émna, odokké dé ngoluké duda broiler dé, odokké so bajipé ém niru. So ma mosolang kangkano biyontakbong, idé kangkítoka. Ekdom linggup langgabapé nola létung. So ngoluk broiler dém pang mopu dubong, odokké bulukké dém local dém bulu broiler domanéké lédé, bulukém baji dubong, odokké ngoluké idé broiler donéké lédé broiler ém ngoluké mopu dubong, odokké mopung amíyébong ngolupak. Odokké so ngolu mopu tíldung, odokké nolu katíl duto last pé nolum léngkan biyé. Odokké so ngolu idé mopung amtobong, odokké finally aikabong. Odokké kangkítoka mopung amtakbong. Odokké so amít kílídém bapu barung au gela. Odokké so ngolu odokké tégyé. So idé mopun tani idé. So ngolu bapu dubong broiler dém, odokké kangkítoka nol kal dutok, ngolu odokké bapu dubong, ummém gorgoraipé parík takbong, odokké so ugangé lamang gunamé uné kílí dokoki jeret jeret émdandak. Napasé Isoré bitgadung dolíng koki, odokké nol kal dutok, odokké last of kal dutok, odokké nolu, odokké so ngolu mopu dubong, odokké mopung gela tékpé émna ekamém langkap gídak, odokké ngolu lapu papung gela arasin kílídém so ngolu odokké tégyébong finally, odokké ngolu tékpé émna jugarém ingap tobong, tégyébong. Odokké so ngolu tégné tani émpa gogla létung, sé tégla dung, odokké tég jongorak tani sé baru. Tégla bí jitu doyamé émnaku yoksik doki tégdungkung, odokké so ngolu tégmol létung, odokké kangkana wapé tégmola létung, rédup rédup aupé tani sém, piece dém mane juko dokopé, gokdana létung tani sém nobilo lokké tégné sém. Odokké tégge pagela ngolu so odokké local dém buluké baji dubong, bulu domané kílídém, odokké so ngoluké broiler dém odokké tégdungo, ngolu buluké dém mane local dé baji dubong, bulu agotiyapé buluké dém inotung, odokké so ngoluké kílí sém ngolu sugo tégdungo, odokké late gampé bomtakkung, odokké so ngolu odokké tégladung supak, odokké idé nok kangkítokapé dokan nané émna, odokké so ngolu tégtíladung, tégam mada, odokké finally ngolu odokké su tégam tobong, sé kangkítoka tégjinam tobong, odokké sok kídík lenkang, 5 kg dungai baru broiler dé. Odokké so, odokké bulukké idé finally bulukké obokabong. Odokké so, tasty pé émna lalen motung ajauko. Odokké idé local pork dé bulukké dé. Odokké so ngolu tasty pé émna odokké ajauko tublena omo pé émna, odokké saglen pé émna idung. Odokké tasting korigela, odokké alom dokadubong so, odokké kangkítoka. So odokké kapé what dakson ba. So odokké tasting gel odokké so adi asin dém ngolu banggela odokké dodung. Odokké so odokké ngolukké démpak odokké baji pé émna idubong, tulangém pílíkdubong, so start. So odokké kerai dém pokimola létung odokké baji pé émna odokké tulangém pílíkla létung, so odokké líkdubong. Odokké baji dubong. Tamam. Buruli ém sura, ém dagara. Hei, lukbom poi. Pele de maja. So, bajam tong doka pé émna tublen dung, odokké ngo idé adin dé tublen tubong, dopé émna, odokké so, odokké finally tílígam tobong appíngkém, odokké so ngolu starting yebong, dopé émna idubong, odokké so nolu, so odokké tasting karau karung, odokké so édé jamye chunik danna mane tolu dam na lomna na todung, odokké so, subscribe panam, odokké like panam, comment panam, mitpan mapa.